kuula, kui ma räägin. Laps tuleb koolist suure murekoormaga ja tahab seda isaga jagada. Tšau. Tšau. Mina ei istu selle Rasmusega. Miks sa siis temaga enam istud? On ju sul hea sõber olnud. On kõrini. Kogu aeg ma pean teda ainult aita. Mis sa seda aitad? Aja oma asja ja ei ole vaja siin kedagi aidata. Saame nii sama hakkama. Vahet pole. Mida? Vahet pole.